kubw'Imana. Kandi rero numvise amazina nitwa Ndigahera Lameke, ariko karahetse yego ku musaraba, yego kwiye, ariko kandi n'abavyeyi bikuriza ku bana ibyabaye bagaca bavyitirira abana. Hanyuma rero isengero ryo kumugara n'abungere barirongoye baradutumye intaso, rero baraduherekeza badushikana ngaho kw'irembo, nabo bariyo hepfo no muhira aho tupfa naho dukorera, badutumye intaso nimuzakire. Yesu ashimwe. Jewe rero nduwo nkorera ahantu hitwa Ibubera, ni muri komine nziza ya Rumonge, kare nziza kandi yagutse, kare itari kuko yahora ari Ruyengero. Ugomba gushika aho dukorera, ushitse mu Rumonge harya mu gisagara kw'isoko, usune gukaduga ibirometero 12 hanyuma rero uyu munsi tugomba kumve Imana igomba. Urabona turi mu rugendo ruja mw'ijuru. Ku rugendo rero ingendo zirarutana, hari urugendo rwa hafi n'urugendo rwa kure. Iyo tuja ku maso ntituhabona, iyo tuja ni kure, ariko kubwo kwizera tuhabona hafi yacu. Kandi umuntu ari ku rugendo rero arakwiye induhuro, akagenda atekera ibikwiye. Ubu mpemu rero bamwe baravuga, n'abandi baciye hano n'abarinzi mw'urwo rugendo, nibashobora kurongora, nibazoturongora kugeza dushikanye mw'ijuru, kuko mw'ijuru hariho insi nziza. Umuhemu yera ndamuvuga ko kuko ni mwiza, niwe atuma we ukaryama ngaho, we wakaza akakujana aho agomba hose, akagutemberezaho ukajayo. No mu rupfu araguherekeza ati genda uhoze urupfu. Ubundi munsi mpemu yera yaranteruye anenganya inzuzi n'izindi, avana aho nari ndyamye umubiri usigaraho, azana ahantu muri Zambiya. Muri Zambiya anyereka agasamba kariho, anyereka uruzi rwaho, hari ubushuhe bwinshi, n'uruzi, inzuzi nini zirakama. Inzuzi zino nizo zidakama kuko
byazirimbitse iwacu n'ubugezi bumwe burakama. Hanyuma rero nzanye anyereka ahantu ho kubatiriza abantu, nta muntu yari bwahabatize. Arahanyereka anjana ari mu mvura, imvura iranyagira, nuko ariko muhemu yewe ntanyagirwa. Ndabigira ibanga bingumamwo. Igihe cyarageze ndafatwa n'umuriro w'Imana kugira ngo nanjye mvuge ijambo Mpemu yambwiye kubw'aho hantu. Baradusengera turagenda duhera muri Malawi, ni mu bumanuko bwa Tanzania. Ndaraba abantu ko ariho cyangwa siho. Turagenda Mozambique, twari tugamije no gushika Zimbabwe, ariko nyarukishe umunsi uragera wo kubona aho hantu. Turengana i Lusaka, dusiga duteguye urusengero tuzokwinjira. Ahantu sinari bwahabone, kandi niho twaherukiye amezi 2 ariko yahera. Tuvuga ubutumwa, twigisha abantu ko ubwami bw'Imana buri hafi, abantu bose bakwiye kwihana. Abazokwihana bazoja mu ijuru, abanyabyaha nabo bazoja mu muriro. Tugenda aho hantu, turavuga ko bitwa tugenda uva i Lusaka ibirometero 70. Abantu rero bararira, tumaranye iminsi bararira kuko twabagaburira iby'ubugingo bw'impemu. Hanyuma rero dushika ahantu ndahabona turaja mu kuruzi bumye, hasigaye uturiba. Hejuru hariho ibintu bipfutse bimeze bisa n'akatsi kabisi. Tubona ni hahandi hariho hamwe gusa n'umugore. Ngiye hafi nagomba kuvuga igikorwa cya Mpemu Yera uko kimeze. Niwe azoturongora neza, tuturongora neza kandi ntayobora. Uwo munsi tubona ibitangaza, imvura itunyagiye aho nyene. Nuko abapasiteri baruruka barabatiza. Twari kumwe n'umwungere wacu wa mbere. Amakuru twavuze twageze nayo nobabarira ko twararara mu gahinga tukamaraka gatatu tutarya. Ndiko ndavuga ngo ndasubire ku rugendo. Ugenda urugendo udatekeye bigomoye. Twageze
i Dar es Salaam dukuraho imikate myinshi. Umwungere ati iyo mikate yose niyo mwagutse niyo twagutse nanze ndabaguriye agasenge tuma kubuki ubuki. Ega tugeze mu rugendo rugakomera rwose aho twirirwa ubusa utabonka ibyo urya ibyo unywa. Dufata umukate ukavuna ugasuka kubuki ukanywa bigaca bigufata mu muhogo ntiwomira. Ega bavuga ngo n'ibitungwa bihaye ubuki birapfa. Muranyumva abantu b'Imana namwe bakozi b'Imana hariya ubuki nuko butekere ugomba ibitose ntuzogende mu butumwa oya ibitose bizoboneka mu nyuma. Ikintu cyitwa amazi iyo mikate muko nabonye umuntu tuyiha nagiye kumurondera nsanga nuva mu ntara ya Cibitoke ari kuyironderera ubuzima. Ndagenda ndabarira mu ngere na paseri twari kumwe ndaronse uwo tugabira ya mikate. Ati nawe wabonye atega hako tugita tuyihaye umuntu ni vyiza afuma shima atusengere yereka n'umupagani ati ndaco tugenda tuyihaye mugore natwe tubasaho tugura amazi niyo ngomba kuvugako. Uri ku rugendo urondera amazi ugendamo dukeduke gakinzi ukayinywa iminsi ibiri birashoboka wanga ko ugaduka cyangwa itatu buhoro buhoro. Imana yampaye ijambo ejo ndaha nyene aho haruguru aho rwaje tuva. Imana yampaye ijambo naza kumva aho risozerera ariko ngomba nsome ntereye mu gusubira mu byagezwe igice 32. Gusubira mu byagezwe 32 wasome duhereyeho. Avuga ngo indirimbo ya Mose avuga ngo tega ugurwi wajuruwe nanze mvuge isi nayo niyumve amajambo ava mu kanwa kanje ubwigisha kwanje kugwe nk'imvura amajambo yanje atode nk'ikime. Bariko bararirimba hariya abaririmbyi bavuga kubw'imvura